mesin edisi yang diduga korupsi pengadaan mesin edisi. Kenapa mesin edisi bisa dikorupsi? Jawaban kasarnya gini, mesin edisi itu mahal dan permintaannya tinggi. Ini jantungnya agen BRI Link. Tiap tahun ribuan orang pingin jadi agen. Nah, edisi jadi syarat utama. Disinilah celah korupsi muncul. Saat permintaan tinggi, pengadaan alat jadi ladang empuk buat main anggaran. Dalam rumus ekonomi yang disampaikan Ferry Irwandi, di mana ada demand yang tinggi, disitulah kebutuhan pasar bisa dimanipulasi.